Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de, di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Gelê temaşewana, gelê xwişk û birayên hêja, Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh. Hûn tev de bi xêr hatin, ser çavan hatin, ehlen we sehlen gelê temaşewana. Em hêvîdar in ku înşellah hûn baş bin. Kam ê vî hevalî qebûl bikin? Hevalê Recep bila werê. Kerem ke. Serê xwe Seyda. Çawanî? Başî Seyda. Canê te sax be. Çawanî? Baş î? Em baş im. Kerem Em ke ê bro, sevkem hevalê jêrên. Recep. Hevalê Recep pirsê te hebin, kerem ke pirsê xwe bike. Me got Seyda paşê ve me niyeta xwe nehaniye roja min tê girtin. Qebûl dibe yan qebûl nabe? Yaw te niyeta xwe te bi devê xwe negotiya. Ma di dilê te de jî derbas bû an nebû? Belê yanî min dilê xwe de yanî min niyet daye. Dilê xwe de derbas kir ku ez ê siba rojiya Remezanê bigirim an na? Wala min wilo got Seyda wilo dilê min de yanî hebe rojiyê bigirim. Tamam got derbas bûbê tamam e çê dibe. Yanî ya dev gotin dev gotin ne ferz e. Dil, niyet cihê wê dil e. Got di dil de derbas bûbê tamam e. Belê Seyda. Belê Seyda. Erê. Te Hevalê Recep, te dê eyna hatiye. Ha, kelîma şehadetê dikare ji me re bêje, hevalê Recep. Belê Seyda. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden ve abdu ve resulullah. Aferin. Abduhu ve resuluhu. Mana wê jî dikare ji me re bêje mana wê. Xwedê Seyda ez hemîtkên zanim me dibêje Allah bir dir ve tek tir yanî hemîtkên ev bira me tam. Dibê eşhedû eşhedû ez bawer dikim bi qelbê xwe û bi zimanê xwe jî îqrar dikim ku ji Allah pê ve tu îlahê heq nînin û dîsa ez bawer dikim ku Muhammed Resûlê wî ye. Yanî ji Allah pê ve tu îlahê heq nînin. Mana îlah çi ye? Îlah yê ku mo îtaatê jê re bikê. Îlah yê ku mo qanûn û nîzamê wî qebûl bikê. Yanî ji Allah pê ve heqê qanûnçêkirinê, heqê emirkirin û fermankirinê ne ji tu kesî re ye. Em ji qanûnê Rebul Alemîn pê ve, ji kîtaba Allah Teala pê ve em tu kîtab û tu qanûn û tu nîzaman qebûl nakin. Û dîsa ez bawer dikim ku Muhammed Resûlê wî ye. Fêm bû? Bele Seyda. Seyda min pirseke tê gotiba. Te dît Seyda cana mû mû cana çe wilo îş wilo mû zaf tên de bide mû qurumuş dibe mû ave deve xwe werde. Mesela melan dibêje roja mû dişke hin dibêjin naşkê. Gava devê te ziwa bû, te avê li devê xwe werdê û tu bavêjê de rojiya te xira nabe. Ji bo yî destmêjê jî gava te destmêjê girt avê li devê xwe werda û ne ji bo destmêjê jî bî tu kengî avê li devê xwe werdê û bavêjê rojiyê xira nabe. Lê bila zêde xerxere çênebe. Zêde xerxerê çêneke da neçê qirika te. Belê Seyda. Baş a. Tamam a. Pirsê te xilas. Xwedê Seyda ev bîn. Xilas in. Mala tava ser çavaratî ehlen we sehlen. Li me taqîb taqîbatên me bike me bişopêne. Bila Seyda. Ne de baş a doxir bê ser çavara ehlen we sehlen. Xêr selam. Gelê xwişk û birayên hêja û te de bi xêr hatin ser çavê min hatin ehlen we sehlen van hevalê got diyarî ji me re şandin em ji war jî bê mala wan ava xwedê xêra û qebûl kê hevalê Tahir jî ser çavan hatî merheba ehlen we sehlen evan tama moderatorê me jî li vê dê amade ne xwedê teala xêra û qebûl bike û parve dikin Ser çavan. Gelê temaşevana serê sûretê Nûr hinek ayetên balkêş di sûretê Nûr de hene em ê wan ayeta bêjin. Serê ewil Rabbê alemê dibê çi Bismillahirrahmanirrahim Sûretun enzelnaha Ev sûreteka me nazil kiriya. Û tişta tê de me ferz kiriya. Û we enzelna fiya ayatin beyînatin û tê de gelek ayetên eşkere ku tişta ji we re şîrove bikin me ayet ji we re şiyandina leallekum tezekkerûn hêvî heye ku muheqeq hûn ji xwe re aqil û îbret bistînin. Ez zaniyê to we zanî pîreka ku zina kiriya û zilamê ku zina kiribê zilam û pîrekê zinakar ku nezewcandî bin. Feclidu kulle wahid minhuma miyate celdetin her yekê sed cildî li wa bixin yanî li ser çermê wa deydî yan darekî yan cilekê xewliyekê yan şekalekê yanî tişna li laşê wa li bedena wa bixin sed deydî bê dar ne îllah lazim e dar bê. Yanî xewliyek bê, şekalek bê, darikek bê, hûn ê sed darî li wa bixin. Wela te'xuzkum bihima ra'fetun fî dînîllahî. Bila ji bo vê qanûna Xwedê ku emir kiriye gotiye ê zinakar li wan bixin, bila dilê we jî bi wan neşewitê. În kuntum tu'minûne billahî wel yewmil axirî. Heger îmana we bi Allah Teala û bi roja qiyametê hebe, bila dilê we bi wan neşewitê. Yanî çi zilam çi pîrek wextê ku zina kir, hûn ê vî cezayî bidine wan û dilê we jî bi wan neşewitê. Û welyeşhed ezabehuma taîfetun minel mu'minîn. Û bila tayfekek, komek ji bawermendan jî li wê dê amade bin. Yanî wextê ku zilamekî pîrekekê nezewicandî zina kir, em ê vî cezayî bidine wan û ji pêr milet ve di nava komek însan de em bawermenda de em ê vî cezayî bidine wan. Ji bo ku ji wan re bibe ders û îbret ti kesî dî vî pîsîtiya zinayê go neke. Ne go tê ra jê dara û tê bê gurm û gurm û gurm wilo weke ku mihol mara bidê ne bi wî şiklî. Gava tu bi wî şiklî li waxê belkî deh dara tilêxê tê wî bikujê. Ne wilo. Aha. Lê wexta ku jî zewicandî bê, carekê zilam zewicî bê û çibê zina kiribê, ew pîrek carekê zewicî bê û çibê zina kiribê û çar şahid wa di ser zinayê de bibînin, yanî şûr di kalan de bibînin, ha hingî heqê wa kuştine, çar şahid. Ev jî zehf zehmet e ku werê tespîtkirin. Yanî ku ku îslam ku dibêje ê ku zinayê bikin yê were kuştin, Yanî ew jî şertê wê hene. Çar şahid divê ku wa di ser zinayê de bibînin. Yanî wa di binê lihêfê de jî bibînin çênavê. Ka îlla ewretê cinsî ê zilam derbasî ê pîrekê bûye an na. Ku derbasbûn çênebûbê û bi çavê xwe vî tiştî nebînin, dîsa ê ku were vî tiştî bêje em ê heştê darî lêxin. Yanî ku bê wela min wa dîtiya ê Wala min dît a peve bûn, nizam çawa bûn, a di binê li heyvê de bûn. Te ewretê zilam di ê pîrekê de te nedîtibê, em ê heştê darî li te bixin, heştê dar wê lê bikevê. Yanî ev jî tesbîtkirina vê sûcê zinayê zehf zehmet e. Heke carekê wilo qewimî heqê wan kuştina. Zilamê zewcandî herê zinayê bike yan pîreka zewcandî herê zinayê bike heqê wan kuştina. Ev nexweşî di nava mislimana de zehf zêde bûya. Ev nexweşî di nava mislimana de zêde zêde bûya. Êdî ji va televîzyona û ji va înterneta û ji va dîzî fîlmîya û ji va fahşatî û çeqalîya û ji va fîlmê zinayê êdî elimîna. Heya û fêtî û edeb û terbiye û tirsa Xwedê nemaya. Zêde zêde zina di nava milet de bela bûya. Navê zinayê kirine eşq, kirine sevgilî. Erê. Û ayeta çara jî divê ewanê ku bêbextiya zinayê li van pîrekê paqij û temîz û xafil ku haya wa ji tiştekî tune ye, bêbextiya zinayê li wa bikin. Û çar şadê xwe neyênin, hûn ê heştê darî li wan bixin, heştê dar. Û ti carî jî şahdebûnê nema ji wan qebûl bikin, avana jî fasiq in, îlla wextê ku tewbe bikin, piştî vê re û tişta qenc bikin, Xwe Teala efû dike û rehma xwe li wê li wan dike. Yanî însanekî ku çar şadê xwe newênê û bêbextiya zinayê têxe stû pîrekeke xafil de, haya wê ji tiştekî tune ya, pak û paqij a. Ev însanê wilo. Em ê 80 darî lêxin. 80 dar. Ha. Kerem ka. Selam. Ser çavar hatî. Ehlen ve sahlen. Ve kerem ka. Buyurun. Ben Türk iş. Buyurun. Ben de Kürt işim. Seninle Türkçe konuşuyorum. He. Ben de Kürdüm abi. E, çima ne Ama konuşmayı bilmiyorum. Yok. Bilmiyorum. Nizanım abi nizanım. Kurmancı nizanım. Yani, Ez kurmancı. Eri abi eri. قال تماشا منتظر بخير هاتن هاني دیسا رب عالم د سورة نور آیتا 19 عدد بيشي إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا محقق اواني قد خوازن گو فحشاتی بے ادبی بے حیایی زنا و چپلی بے ناموسی دیوزی تشتی فحش و چپل دنا باورمندا دا بلا ببه جوارا عذابکی به ایش هایه دو دنیای دجی و دو آخرت دجی خود تعالی دزانه ایوه و نزانه آه. رب عالم دیسا بردواما سورة نور آیتا 21 ده یا ایها الذین آمنو حیوانی گو ایمانانیا لا تتبعوا خطوات الشیطانی ندن پی شونگاوه شیطان قبضه شیطان لپی قبضه وی گاوه وی نچ ندن پی شوپا شیطان ومن يتبع خطوات الشيطان کسی کو بده پی قبض و شوپ شیطان شیطان چت که فإنه يأمر بالفحشاء حچی شیطانا امر حوالی خود که بفحشاتی بزنای والمنکری و امر فرمانا وی که تشتی حرام تشتی منکر تشتی منکر یعنی تشتا گو اسلام گوتی پیسا حرام. کسی کو بده پی شونگاو شیطان الا شیطان یه امری وی بکه بفحشاتیه و امری وی بکه بزنای امری وی بکه بتعذیبونی به ادبیه و به حیایی و بتشتی حرام. ولولا فضل الله عليكم ورحمته هەگەر نەیت فضل و رحمة خودی و قنجیا خودی لسر وبانا ما زكى منكم من أحد. تكس جوا پاقش ندبو. وی پاقش دکین. دیدی گلی تماشاوانا دوی مس سورت نور دا خود تعالی. بحثا و ببختیا زنای گول دیا ما عایشه هاتبو کرن. ببختیا زنای لدیا ما عایشه پیرکا پیغمبر علیه الصلاة والسلام گو کرن. بیر خود تعالی گواویانا ایگو ور کرنا و ببختیا مازن کرنا. ایدی عایشه کچا ابو بکر صدیقه. ابو بکر صدیق جی یکی زنگین بو دولمند بو جامر بو. لوی مصطح کور خالتی که خو یکی فقیر بو مهاجر بو. او جی کتبو حربا بدره دا. قنجی لید کرد مال دای دا آلیکاری پیرت کرد. لی وقتا گو منافقا اب بختیان زنای لدیام عایشه بلا کرن گراندن. آبتن میدانه اب یکی اصحابی اویجی پی خبر دا. وکا باور کرد ویجی الجبات البر و درا دنه بحثا دیام عایشه کرد. یعنی بوی ببختی خبر دا. آنی سر زمانی خوا. ابو بکر جی گو از نمایی قنجیلت کم. گو چما اب ببختی هل کچام کریا ویجی باور کریا و ببختی کچام کریا گو از نمایی آلیکاری پیرت کم. Sond xwar. Ebû Bekir sond xwar ku ez nema alîkariyê vî kesî dikim. Û hineke dî jî pê xeber dabûn eshabiyan ku em nema qenciyê li wa dikin. Got çima bêbextî li diya me Aîşe kirine. Êdî piştî ku tewbe kirin va însana û cezayê wa jî 80 dar li wa ket. Êdî Xwedê Teala ev ayet çiyan got wela ye'teli ulul fadli minkum wes-sa'ati Ê zengînê ji we, ê destferehê ji we bila sond nexwin. En yu'tû ûlîl qurba ku bê em nema îdî qenciyê li eqrebaya dikin, wel mesakîn û li wa miskîna, wel muhacirîne fî sebîlillahî û yê ku di riya Xwedê de cîhad kirine, muhacir kirine, bila sond nexwin. Bila sond nexwin, bila nebê em nema qenciyê li wa dikin. Qenciyê li wa bikin. Ku qenciyê li wa bikin. Wel-ya'fû, bila wan efû bikin, wel-yesfehû û bila eleqa xwe bi wan neyênin. Elâ tuhibbûne, ma qey hûn naxwazin ku en yexfîrallâhu lekum, qey hûn naxwazin ku Xwedê we efû bike. Wellâhu gafûrû rehîm, Xwedê Teala î gafûr û rehîm e. Yanî wextê ku munafiqê Medînê van Yehûdiya munafiqa ê ku bi devê xwe digot misliman in lê di nava xwe de kafir bûn ev bêbextiya zinayê li diya me Aîşe kirin hinek mislimana jî weke bawer kir wa jî ev xeberdan bela kir di nava millet de pê xeberdan Êdî Ebû Bekirê Sidîq sond xwar got ez nema qenciyê li wa dikim. Hinek eshabiyê dî jî sond xwarin got em nema qenciyê li va kesa dikin ê ku pê xeber dana. Aha êdî Xwedê Teala ayet şiyan got sond nexwin. Got nebê wala êdî em nema qenciyê li wa dikin. Got qenciyê li wa bikin. Ya piştî ku tobe kir û cezayê xwe 80 dar lê ket, nema bi vî îşî xeber didin, ê naxwe qenciyê li wa bikin. İnnellezîne yermûnel muhsanâtil gâfilâtil mu'mînâtî Muheqeq awanê ku bêbextiya zinayê li wan pîrekê pak û paqij dikin a gafil in haya wa ji tiştekî tune ya û bawermend in. Avanê ku wilo le'netê li wa tênin, lu'inu fid-dunya, yanî avanê ku bêbextiyê li wa dikin, lu'inu fid-dunya wel-axira, di dinya û axiretê de le'net li wa bûye, we lehum ezabun ezîm, û ji wa re ezabekî mezin heye. Ya bêbextiya zinayê tu li kê jî bikê guneh a, tu li zilama jî bikê guneh a, lê tu li pîreka bikê hê gunehtir a. Hana tu bêbextî bikê zinayê tu bavêjî stû zilamekî, Û tu bavêjî stû pîrekekê, ku wê pîrekê tiştek nekiriya, a gafil e û paqij a, zerara wê ji ya dî zehtir e, loma gunhê wê mestir a. Gunhê wê lomanê mestir e, Xwe Teala dibê le'net lê barê dinya û axiretê de. Û ji wan re ezabekî mezin ji wan re heye. Erê. Belê gelê temaşevanan. Hûn bi xêr hatin. Edeb û terbiyeke di nava malbatê de divê ku çawa bê. Berdewam di vî sûretê Nûr de zaf ayetê balkêş hene. Dibe ya eyyuhellezîne amenû heywanê ku we îman û bawerî anîna la tedxulû buyûten geyre buyûtîkum mala ku ne mala we bê nekevne wî xanî de heta testenîsû heta ku hûn iznê bixwazin We tusellîmû ala ehlîha û hûn silafê li xwediyê malê bikin. Ya mala ku ne mala te bê, bê izn û destûr neçe hundirû. Te li derî xist, heta nebê kerem ke were, iznê tu ji wan nexwazî û destûra te nedin û heta tu ku tu silafê li wan nekî nebêje Esselamû aleykum neçe hundirû. Bê silaf û bê destûr neçe. Zalikum xeyrun lekum leallekum tezekkerûn Ev ji we re çêtir e û hêvî heye ku hûn ji xwe re ders û îbret di cê bistênin. Fêmû? Na xwe mala ku ne mala min ho bê heta ku tu li derî nexê teq teq li derî bixe û ku xwediyê malê ku ava ku kerem ke were izna te da Ya û derî jî te ve gol te vekê heta nebê kerem ka qebza xwe navêje hundir û. Û heta ku tu silafê nekî nebê Esselamu aleykum neçe. Bê silaf neçe hindirû. Ê heke kes we di xanî de nedît. Fe in lem tecîdû fîha eheden Heger we ti kes di hindirû de nedît, nekevine hindirû de heta ku destûr ji we re were û heger xwediyê malê ji we re got vegere, vegerin. Ya xwediyê mal te sê cara teq teq tê carekê lê lêxê bisekine. Dîsa dîsa teq teq tê li derîxê. Cara siya dîsa teq teq tê li derî bixê. Cara siya Cewaba te dan dan. Cewaba te neda vegere. Cara çaran lê neda. Nebe wela deng li hundir û tê ez ê lêxim lêxim heta we ne miva. Ya belkî ku me hesa te nakin belê belkî naxwazin derî bi te vekin. Sê car tê lêxê. Û gava got nede got vegere vegere. Nebe ez ê li wir sekinim heta we ne derî li min vekin. Na gava got vegere vegere. Û dilê xwe jî negira. Erê ev ji we re paqijtir e. Erê. Wallahu bima ta'lemune alim. Erê. Fêm bû. Mesela çima dibê bê izin û destûr neçe hindir û ka bê ka gelî Müslümanan. Ya bê izin û destûr çima neçe mala xelkê? Heta berdewama ayetê dibê zarokê nebalixbûyî zarokê wey malê jî ê li ber balixbûnê dibê bila bê izin neçine oda bavê xwe û diya xwe. Xweha wî ye mezin bê bila bê izina wî neçê odeka xweha xwe. Xwe neçê odeka birayê xwe ê mezin. Bê izin û destûr bila ne di sê wexta de. Wextê piştî mêja eşayê. Wextê nîvro, germa nîvro miho cilê xwe dênê îsrehet dike û piştî mêja sibehê. Van her sê wexta bê izn û destûr zarokê malê jî bila neçine oda bavê xwe û diya xwe. Bê izn. Di va her sê wexta de bê izn bila neçin. Çima? Ya wiha te dît ne museîd e. Cil ne li ser in. Xwediyê malê ne museîd e. Cilê wî ne nêne. Ha ji bo ku çavê te bi heger vekirî bin ewretê wan derve bê bedena wan nanoxmandî bi qene çav pê nekevê. Ê de êdî vaya însan milet çi dike vîdyoyê nava mala xwe qîz, jin, mêr, jin û mêr û keç û filan Fotrafê vîdyoyê jina xwe, keça xwe, pîrek, keçik, fotrafê mala xwe û vîdyoyê xwe dikişênin û tavêjine vîdyo TikTokê. Tavêjine TikTokê. Ya bê bila bê izin kes newê mala te deqene te nebînê bi wa qiyafeta, bi wa qiyafetê şevê, bi wa qiyafetê rût û tazî. Tu radibê bi wa qiyafeta tu derdikevê derva nava sikankê û tu radibê çi dikê? Tu di nava malê de tu vîdyoa dikişênê, dansê dikê, hereketa dikê û zar çawa dikê û çilo dikê, bi jina xwe re bi mêrê xwe re heneka dikin, kur û keç û xuh û bira û bav heneka dikin û wan henekê xwe tavêjine TikTokê. Mesela dewama ayet bêjê çi? Dewama ayetê em mêzênin. Zarok em zaroka newêrin bênin. Sayda. Baş e deka rabe ser xwe û civatê bike rabe ser xwe. Ez aciz im aziz. Ya deka heydî heke tê rabê xeber dê ser çav heke tiranebê û bi xatirê te. Ser çavê min Sayda. Ha ser çavê. Oxir bî. Xeberdan çilo çi ya. Rabine ser xwe û xeber bidin. Mezenî. Dewama ayetê dibêje çi? Qul lil mu'minîna. Ji zilamê bawermenda re bêje. Yeğuzzu min absarihim bila çavê xwe bigirin. Ya Muhammed ji zilamê bawermenda re bêje bila çavê xwe bigirin. Ve yahfazu furucehum bila dawa xwe, namûsa xwe bila ji zinayê dûr bikin, muhafaza bikin, biparêzin. Zalike eska lehum ev ji wan re çêtir û paqijtir e. Inna Allahe xebîrun bîma yesneûn bi tişta ku hûn dikin Xwedê Teala dibînê, zanê. Mesela Xwedê Teala dibê ji zilamê bawermenda re bêje, zilamê bawermenda ji wan re bêje bila çavê xwe bigirin. Yanî li pîrekê rût û tazî bila nemêzênin. Ev yek. Û dibê bila xwe muhafaza bikin ji zinayê ev di do. Me ji zilaman re du tişt got. Xwedê Teala ji zilaman re du tişt gotin. Çavê xwe bigirin û xwe ji zinayê dûr bikin. Ev çê bû? Lê îdî ka Xwedê Teala ji pîrekê bawermenda re çi dibêje? Pîrekê bawermenda dibê ya Muhammed we qul lil mu'mînatî ji pîrekê bawermenda re jî bêje pîreka got bê ez bawermend im îmana min bi Allah Teala heye ê naxwe ji wa re jî bêje yeğzuzne min absarîhinna Bila ew pîrek jî çavê xwe bigirin, bila pîrek jî nazarê nekin li zilama nemêzênin. Ve yahfazne furucehunne bila pîrek jî namûsa xwe biparêzin yanî zinayê nekin. Ve la yubdîne zînetehunne û bila xeml û xweşikatiyê xwe xweşikatiyê xwe eşkere nekin. Îlla ma zahira min e îlla tişta ku carna mecbûrî bê. Weliyazribne bixumûrîhinne ala ciyûbîhinne Bila desmala xwe, perda xwe bi ser qirka xwe de û bi ser singa xwe de bila berdin. Mece xwe teala dibê bila perdekê ji ser serê xwe bila perdekê berdin ku qirka wan, stûyê wan û singa wan xuya neke. Navê pora xwe tenê veşêrin. Navê pora xwe tenê veşêrin. Dibê bila qirka wê, stûyê wê, singa wê xuya nekê, perde bi ser de berdayî bê. Yanî qirik, sing. Ê dekan amêzênin pîrekê ku derkevine derva li va spîkerê televîzyona wan amêzênin ha heta vê dê singê wan li derve ne. Ha heta vê dê. Ha. Stûyê wa, binê çengê wa, binçengê wa xuya dikin, navka wa xuya dike, ser kabokê re du posta. Yanî nizan vana heram e. Rebê alemê dibê xweşikatiyê xwe dibê xweşikatiya xwe veşênin, evana çi dikin ana xweşik jî bin xwe xweşik dikin. Fehmû? Û wela yubdîne zînetehunna û bila xweşikatiyê xwe eşkere nekin îlla lî buûletîhinna îlla ji mêrê xwe re bila xweşikatiyê xwe ji mêrê xwe re eşkere bikin. Ew abayî hine yan ji bavê xwe re, yan ji bavê mêrê xwe re, yan ji kurê xwe re, yan kurê mêrê xwe, yan birayê xwe, yan kurê birayê xwe, kurê xwe yê xwe, yan pîrekê misliman e. Yanî pîrek ancak li cem pîreke misliman karibe Pora xwe, stûyê xwe, milê xwe vekê. Yanî pîreke musliman li cem pîreke ne musliman yeke kafir nikarê stûyê xwe, milê xwe, bedena xwe vekê. Bê çawa pîreka musliman nikarê li cem zilamê xerîb xwe vekê, li cem pîreke kafir jî nikarê xwe vekê. Fêhmbû? Êdî pîrek Pîrek niha çi dikin? Wê hene kuafêrê xwe lazer bikin, xwe lazer dikin. Li cem pîreka kuafêr xwe rût û tazî dikin. Pîrek li cem pîrekê xwe rût û tazî dike çênabe. Pîrek li cem pîrekê xwe rût û tazî bike çênabe. Navbera kaboka wê û navikê wê nikarê bibînî. Fêmû. Û yan jî awan zarokê ku hêna bîra tiştekî nabin, bîra ti tiştî nabin, hê fahm nekirine zarokê nefahman. Û gelê pîrekê misilmana ji wan re bêja, ya Muhammed ji pîrekê bawermenda re bêja, bila lingê xwe wilo sert ji dih li erdê nexin. Teqena ew xweşkatiyê xilxalê wa, dengê xilxala neçê zilamê xerîb ew xweşkatiyê wa xuya nekin. Yanî teqereqê ji şekala xwe, ji lingê xwe bila newênin. Gava birê ve çû bila neyê teq req teq req bila wilo deng neçê. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Gelî bawermenda hemû bi hev re tewbe bikin bi bal Allah Teala. Hacam mı var mı? Hacam mı? Kerem bin aleyküm selam. Hacam mı nasılsın? Sağ olun. Allah iyilik versin hacam mı? Başım canı sağ bey. Sen nasılsınız? İyisiniz. Çok şükür hacam bize çalışayım iş bitiyor. Nerelisiniz? Efendim? Siz nerelisiniz? Antepliyik biz Antep. Sağ olun. Sen nerelisin? Ben de Mardinliyim. Mardin. Mardin. Oysa Sızlayı. Evet. Siz oruçlu değil misiniz oruç? Oruç dedik dayı biz iyi görücü. Tutamayız dayı. Neden oruçlu değil mi? Müslüman değil misiniz? Dayı sen hele buradan çık Müslümanın. Belê. Wala heram a. Pîrek li bedena pîrekê mêzê navbera kabok û navikê, kabok û navik yanî çok û navik. Pîrek li cem pîrekê xwe rût û tazî bike heram e guneh e. A. Pîrekeke Misliman bê çawa nikanê xwe şanî zilamekî xerîb bike, nikanê xwe şanî pîrekeke kafir jî bike. Yanî pîrek ji pêr pîreke pîreka Misliman eynî weke zilamekî xerîb dibe ku bi pîreka kafir re muamelê bike. A wilo nuxmandî bê. Milê wê vekirî bin, stûyê wê qirka wê vekirî bê heram e. Pora wê li derve bê heram e. Pîrek jî li cem pîrekê, pîreka misliman li cem pîreka kafir nikarê xwe vekê. Ha. Û wextê ku pîrek misliman jî bê navbera kabok û navikê nikarê xwe vekê. Heram e. Laneta Xwedê li waye. Ha. Dîsa gelê temaşevana sûretê Nûr ayeta sû diduan. Ya gava mecbûrî bê pîrek herê textor, textor zilam bê karê xwe tedavî bikê. Textorê zilam wê pîrekê muayene bikê ne guneh e. Lê bi şertekî textor û pîrek Bi tenê zilam û pîrek li odê nemênin. Illa gere li cem wî textorî yeke dî hebê. Mesela mêrê wê pê re bê, hevaleke wê pê re bê, yanî yanî zilamekî golê tê mehrê, yanî mêrê wê ew yan jî yekî golê nayê mehrê dibê ku pê re bê. Yanî bi tenê çênabê. Textor û nexweşa xwe bi tenê di odê de bimêne heram e, guneh e. Wa enkihul eyama minkum wessalihîna. Ê ezeb, ê nezewcandiyê xwe bizewcênin. Çi kurik çi keçik, ê ezeb bin, ê nezewcandî bin. Wan bizewicênin, di nav we de xortên nezewicandî bila nemênin, qîza nezewicandî bila nemênê. Xortê xwe ê ezeb wa bizewicênin. Ê jinebî jî bê, çi zilam bê jina wî miribê, çi pîrek bê mêrê wê miribê yan mêrê wê wê berdabê, musaadê bikin wa bizewicênin, gava dilê wa û zewacê hebê wa bizewicênin. Wessalihîne min îbadîkum we îmaîkum û ebdê we û cariyê we ê salihê misliman hebin wa jî bizewicênin. Daha ger feqîr bin wê Xwedê Teala wa ji camêriya xwe wa zengîn bike, Xwedê Teala dana wî fereh e û zengîn e. Tamam. Û vanê ku perê wan nînin, pere nînin nikaribin bizewicin, bila ew jî xwe ji zinayê dûr bikin, ev dewama ayetê ya. Dibê wel yesta'fifil lezîne la yecidu nîkahen heta yugniyehumullahu min fezlihî. Evanê ku perê wan nebin, nikaribin xwe bizewicênin, heta Xwedê wan zengîn bike, derîkî ji wan re veke, bila xwe ji zinayê muhafaza bikin. Anê bila xwe muhafaza bikin. Ne ku êdî nikare bizewicê bila herê zinayê bike, nexêr. Çênabe. Bila rojî bigirin, deqine şehweta wa bişkê. Bila li pîrekê rot û tazî nemêzênin. Bila televîzyonê de li wa dîzî fîlmê fahş û çeqol û pîs bila nemêzênin. Di înternetê de bila bi keçika re xeber nedin. Yaw bila xwe ji zinayê dûr bikin. Ê nazewicê her roj bi keçika re xeber didê. Ew keçik her roj bi zilama re xeber didê. Li wan dîzî fîlmê fahş û çeqol û pîs wextê ku mêzênê ê helbet wê teşwîqa wî li ser zinayê wê çêbibê. Rabbê Alemê dibêje çi? Dewama ayetê dibê wela tukrihû feteyatikum alel bîgaî. Qîzê xwe Mecbûrî kotekî li ser zinayê nekin. În aradna tehassunen yaw ku dixwazin xwe pak û paqij bikin, çima hûn qîzê xwe mecbûrî ser zinayê dikin? Lîtebtegû aradal heyatid dunya deqene hûn di ser pişta wa pîreka hûn malê dunyayê ji xwe re qezenç dikin. Wemen yukrihunna her kî wa pîreka zorî zinayê xirabiyê bike fe innallahe min ba'dî ikrahihinne gafûrû rehîm û tobe bikin Xwe Teala wan pîreka çi dike efû dike wexta ku bi zorê bidê kirin bi zorê bê yan ez ê te kujim yan tê herê zinayê bike pera ji min re qezenç bike ew hingî Xwe Teala înşallah wa pîreka efû dike. Ê ha niha. Li dewletê misliman dev ji dewletê Ewropa me berdin. Me ne çi ji dewletê kafira ye. Dewletê got bê em misliman in bi destê dewletê kerxane vedikin. Qîzê xwe yanî pîrekê miletê xwe di wa kerxana de dişixulênê, di wa fuhûşxana de zinayê bi wa tê kirin û li ser pişta wa pîreka vergiyê distênê. Yaw tu çawa pîrekê xwe, pîrekê miletê xwe tu wa di wê kerxanê de tu dişixulênî, tu li ser goştê wa, li ser bedena wa tu pera qezenç dikî. Ev şirket, fîrma, bilxusûs ê cila, maxazê cila, ev marqê cila pîreka mankêna dişixulênin, Wa di reklama de ev şirketê mezin tê hemû televîzyon reklamê wan pîrek in. Pîrekê rot û tazî dikin ya û reklama poşetekî bike. Reklama kevçikî bikin, reklama biskewîtekê bikin, reklama qajikî, benîştekî bikin, reklama kufrêtekê, reklama dondurmekê, reklama çi bê, hema pîrekê rût û tazî tê de hene. Ey pîrekno! Mezina avanî şirketa we dişixulên ji xwe re. Li ser bedena we pera qezenc dikin. Ya û cana fuar çêbin, fuar. Mesela dibê fuarê çîpçî, ê çîpçiya hemû terektorên malzemeyê cuht in, ê çîpçilikê ne. Hemû terektorên pûlix in, ê çîpçilik fuarî cana çêdibin hemû malzemeyê wê dirê ê cuhtikaran a, ê çîpçiyan a. Mesela Terektor in, batoz in, bîçer in, eşter in, pûlix in, kulfator in, yanî tiştê malzemeyê cuhtkar a ê çiftçiyan in ya û di wê çiftçilik fuarî de li ser wê terektorê pîrekeke mankên anîna pîreka rot û tazî li ser wê terektorê ya. Çima? Yaw çi îşê wê pîrekê wê mankênê rût û tazî bi minî etek? Çi îşê wê pîrekê li wê fuarê, li wê fuara terektora û çîpçiya heye? Mezin wê pîrekê dişixulênin. Deqene zilam wene wê dirê. Akme. Evan fîrmayê ereba. Tê mesela tê herê bayê erebekê tê bê ez ê erebekê ji xwe re kirim. Axleb wextê ku tu çê dibê ez ê erebekê bikirim û li hemû maxaza jî pîrek li wê dirê ya. Pîrek bi te ve eleqedar bê, bi mişteriya ve. Pîreke mankên e, makyajkirî ye, kuafêrkirî ye, bi mişteriya ve tanıtıma wê erebê dike, wê erebê reklam dike, wê teqsiyê, wê teqsiyê ji te re dibêje ha li wê, ha li wê ya teşwîqa te çê dike. Ya bila zilamek jê dibêjî, çima pîrek dibêjî? Ew pîrek li wê dirê ji xwe re dişixulînin. Li ser pişta pîrekê, li ser goştê wê pera qezenç dikin. A. Pîrek jî dibê qey halo qîmetê min çê dibê. Ey pîrekê tu li wê dirê bêqîmet kirina. A. Gelê temaşevana em ê li vê dinê Em ê li vê dinê weşana xwe zinî de kav em vê jî vê temaşevan kamera dişênê lê wela wext teng e em nikarin qebûl bikin. Gelê temaşevana min di xêr û xweşî de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.